Несмотря на непогоду, здесь, в селении Зандак, царит праздничная атмосфера. Впервые за всю историю существования населённый пункт проложили воду. Поздравить местных жителей с этим событием прибыл глава республики Рамзан Кадыров. Дерриг хӀуманах беркате вай, зӀаьнтӀахь догӀуна хила дезаш долу дукха хан яра, кхин гонда йоьрчашкахь делахь догӀуна цхьа шен зӀаьнта ца кхаьчна догӀуна, вай баьхча вукху чекх ца доху вай догӀуна. Дала вайн пурба деллачу хенахь вай дан йиш яц. Делахь Израилехь догӀуна, беркат а даьлла догӀуна, шу юрт догӀуна, дукха хан ялале догӀуна, вай аьлла догӀуна, хи Ӏадалина аьлла догӀуна, глава районца догӀуна, тӀаккха сан помощник волуш волу Амаца догӀуна, Дела реза хуьлда догӀуна вайна, доложить дина догӀуна, цунна хьахийтахь шу реза хир ду аьлла хета суна, тӀаккха болх догӀуна, хӀара дукха бина, стихи бина, тӀаккха шуна ма луъу догӀуна. Ца хилахь дахар, Дала мукъ лахь вай дахар талур долуш ду. Кхин хӀокху гондахь йолу ярташна, хи тоьуш долчу ярташна догӀуна, тӀаккха цхьа шина-кхаа баттахь догӀуна, цигахь массо а меттехь хи хир ду, Дала мукъ лахь вай некъаш хир ду, вай дика дехар ду, тӀаккха шу юьртахь дукха дика кӀентий бу догӀуна, Ризванний, Жаба догӀуна, с первых дней догӀуна, вай улле бевлла цхьаьний догӀуна, диканехь, вонехь, тӀаккха къоман бакъо къуьйсуш чохь догӀуна, къовса а хьабохуш догӀуна, дика кӀентий бу, тӀаккха юьрт догӀуна, Дала мукъ лахь догӀуна, кхин хаза йийр ю вай, та йийр ю вай, и та ца йо догӀуна, цхьа а догӀуна бахьана дац, вай хан ца тоьуш догӀуна, вай хан сиха йоьдуш йолуш ю, тӀаккха вай мохк догӀуна, догӀу тишбелла болуш, вай мохк дукха бохийна болуш, тӀаккха вай махкахь догӀуна, дуккха хьашт кхочуш дезаш долу дела догӀуна, хӀора юьртахь дӀакхочуш вац, цундела хӀора юьрта ца кхачар бахьана долуш, хӀорана Делахь тхо дагахь дуй те, тхан лазам хаий те догӀуна, Ӏедална олу хета, массаре догӀуна, лазам хаа хаьа, тӀаккха делахь цхьаболчу меттехь оза безам баций догӀуна, Израилан ма-хуббара оза безам баций догӀуна, цхьа юьрт хьалха ялар нисло догӀуна, цундела догӀуна, Дала мукъ лахь догӀуна, вай массо а догӀуна, бертахь а долуш, динций а долуш, гӀиллакхций а долуш, вай къоман мостагӀашка вай леца дойтуш догӀуна, вай кегий нах ларбеш, вай кегийчу нахана догӀуна, балха меттиг хир, и спортзал хир, и деша меттиг хир догӀуна, меттигаш тайча дехар ду-кх вай догӀуна. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала барт, ийман, ислам долуш дахар лойла массеран догӀуна. От имени всех жителей села Рамзана Кадырова поблагодарил и известный телеведущий передачи «Синмехалш» Эзар-Али Шамсудинов. Именно он поднял вопрос водоснабжения села Зандак в ходе итоговой пресс-конференции главы республики. Ас догӀуна, цхьана шина дийнахь телефон тур йо, мегар дуй иза? Ма ца хир ду, ахи да. ХӀинца ойла ца яхь догӀуна, и моццал муха хала ду хьажа веза, пока догӀуна. И ца веш кхин яхьийта, хьайн хи дӀа дуччунга дац догӀуна, калмица левале дац догӀуна. Вай иштта болх бер бу, именно хьо цигахь вехаш ву аьлла догӀуна, Дала мукъ лахь догӀуна, вай зан ахи Дала. Дела реза хила, Рамзан Ахматович. Иштта ма ас тхан кертахь со, эш вазвина воккха лелош велахь, цӀахь тхан дас-нанас кхоа ца во со. Тхан цӀахь йолу фляги ерг, канистр ерг, ерг машен чу ютти, ген делахь машен дӀа а вуьйти. Зудчуьнга ца даьтта, ма даьтта, даьтта догӀуна. Зудчуьнга даьтта ахи догӀуна. Дала мукъ лахь. Ходить за родниковой водой на окраину села Фатиме Исхановой больше не придётся. Водопровод будет обеспечивать живительной влагой каждый дом. Дийнахь 5000, 6000 хи тӀе даха дезаш хилла чохь тоийта. ХӀинццалц хӀара хи генара кхоьхьуш, боккха бала хьоьгуш дара тхо, дукха генара кхоьхьуш дара оха хӀара, тхуна далийна паччахьна Дела реза хуьлда. Длина трубопровода составила 15 километров. Его провели от родникового источника из соседнего села Даттах. При строительстве использовались железные толстостенные трубы, способные выдержать сильное давление воды. Лараме Ахьмад-Хьаьжин кӀант Рамзан-Хьаьжа, хьо марша а вогӀийла. Тахана тхуна хаза нехан санна доккха хазахетар ду. Хьо хӀокху метте юьрта вар, ахьа хӀокху метте хи даладар, бакъдерг хӀунда ца дуьйцу хӀокху юьртахь, хӀинца ас ден долу къамел дер долуш хӀора а ву, и иштта дош эр долуш. ХӀокху юьртахь таханлера тӀе кхаччалцан цкъа а цхьанний заман чохь хи хилла а дац, я хир ду ала меттиг а бацара. ХӀокху юьртахь шаверг хица хала воллуш вара, бакъдерг хӀунда ца олу. Ламаш оьцуш, догӀана хица ламаш оьцуш бара уьш, малхе кхоош. ТӀаккха массо а малхина доцург бедарг юьтуш, массо а орхула догӀана хи дара кхара лелош дерг. Тахана а хӀора юьртахь болу хӀара нах хьуна даггара баркалла ала лууш бу, хьуна Дела реза хила ала лууш бу, Рамзан-Хьаьжа, хьуна Дела реза хила. Доккха хӀума ду-кх хӀара, Делан ниӀмат ду-кх хӀара ахьа метте далийнарг. Ахьа тахана хӀокху юьртахой дина сий ду, ахьа хӀара мовлид бутт, беза бутт бу-кх хӀара, хӀокху баттана чохь ахьа даьккхина долу сагӀа вай кхоьллинчу АллахӀ Дала къобалдойла-кх иза, везан Дела. Вместо разрезания красной ленты — торжественное открытие крана водонапорной башни. Рамзан-Хьаьжа, со иштта лакхара баллаш тхан хилла яц. Кхин лахара хеташ бу аса. Оццул лакхара балаш стаг хилла яц. Ала деза. Пхиъ, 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 пхиъ. Несмотря на сложные географические и погодные условия, водопровод удалось проложить всего за 16 дней. Работали в две смены. Объём водонапорной башни рассчитан на перспективу. Воды хватит даже в случае расширения села. Ахмед Джабраилов, Султан Умаров и Ибрагим Налаев. Новости.